Khrista la amüi shangrü tsati, ashibülung müdikehde, Tsingrangba yu yang müroide, müdhesohba khüdu hita chomüchire. Ihsa apümnü müdhe aroba mübünyü coming Sunday, 20th June 2021 tsü Father's Day, aurüti nyümong arangcheh lile. Hütsüeko, pathsa chiya adrong li müjüdange, atutinü dikehba aurüti nguchiti apüm la free thsasong. Anyangya müto khingkurü, atarü, ayarü, ko tsuzarü surong. Khürünü kih mülu aurüti khyang mütsachang. Khürünü singwa khachang. Khürünü adesü abi nengdang tsuba yongba atsa khütangchang nyümong ayung künyangsoh. Akohbanü la ko tsutu amüla ko nyekhe ngurütinü la aurüti tsü yangtsunung wüde minü athinü thiko wüng chokwalang tsü. Pümjila pümsohbaba te tsü kheh mütsasoh yangtapba thalinü romlang mahkhanglang common roomlang thizü tuli pümsohli. Nyümong tharo hütsüta aurüti thiching ako pari nyangya mütonü Abüdongba nengla arüh khyang amüwanung chingnü dangkhidangnang jükhanglang ihsa apüm nengdang amüwanung thsanung e. Aurüti ihsa khyang jüba hapta, hiba hapta ayung ihsa khüdubinü au tsü au kyo tusü münguchiko müküpnü shulu tsü tsuzarü ko thelarü khyang kangsong. Lango tusü thsamükhang hai atsauba hiro tap. Ta nünü tu mühiro khang tu kih kya jünungrü. Khütang tsü arühnü nü khyang mali thsajüba, nü khyang mütsajüba, tu mütsa hiba hapta la, tsuzarüti ko thelarü khyang tu mütsasong, nü fütsüsü tu mütsa ya nü mah ko, ta künyangnü yingyang, tunüo ihsa nyümong e. Ako pari nyangya, müto suro, ihsa künyangtanü, kamatio, mütüm khürüla la shibülung mülichehnung kohle, ta ihsa apümnü, palu lithro tu tsaro, hütsüla ako ngu nohlüm mütsa khyünung e, ihsa lithro la sü. Khila thsaba khürü, khidang, poem khiba khürü, ako Tsingrangba yuse, hita hironung e, hiri apüm tsü YouTube konü, nührü yang müthehchanung e, hütsüeko dangkhidangnangnü, yingnü ko, ashibülung müdikehde, müthehsohba khürü, chomüchi yare, künyangre. Tsingrangba tsurüti müchangnü abi mübünung khütoi amüsaba kuyangnü rochehko. Khütoi palu kula mahkhang mükya mütüm babala abi yu nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Akhudi ihsa lümdrümba ihsa thribong Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse ko adichi amüla jünung. Hiba amüsa nyümong khütoinü Abüdongba Jisu Khrista yochonyi abi yang ro pümro ako abi yu nyinung shulüm yingyaro nührü apüm yang Khrista la müi salam hi müchire. Bekhyah akhikya kyonü Tsingrangba yu khüdu nyichoko tsinung azengtacho khüdu throcheh lile ahi azengtacho lanü hila akhudiba Samuel akhi 14 arüh 12 lanü 15. 1 Samuel chapter 14, verses 12 to 15. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsüde arühnü Jonathan ne thezaba nyüte yocho. Hilang chürong nührü te lango ayonung lile. Jonathan-nü thezaba te tsü yocho, ih irong. Abüdongba-nü Israelrü khyang arüh michah akoh jüko. Jonathan-nü langla tsünü akheh ko amükohnü thong mürü khüducho ko thezaba tsü abi khanglang iwücho. Jonathan-nü Filistinrü tsü shing khülusohcho ko thezaba tsünü arüh kyüsehcho. Hütsüba akhudi rümsohba tsü alih mütüm azikyah lanü Jonathan-nü thezaba nyünü nyü mükyü kyüsehcho. Arüh müdongcha nyitsarü apüm trümüyangcho. Amürü ko rothsarü atümung mii atrüchonü thrithricho. Alihnü shüchicho ko nyitsarü atümung trümüyangcho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng dangkhidangnangre. Apüm michah korü kang Tsingrang. Hiba limih la adikehlanü nünü amüi tsurü tro khümcho müwacho rocho chah lakeh sürünü nü chah yutsiro ko sürü yuje la liro nü arüh la abi lile. Hila nü yu khüdu Jonathan-nü nü ko khüta nü amüi achomang khümki pohki, chita amüla ko Israelrüti akoh ngunü langnücho, hiba yu khüdu nyichonung ko changdanung mükapde. Nü amnü amüsanü ihrü nyüpa müipi lasih king khangthu jang ko nü chahnü amüwa amüla ngunung. Nünü trong rükungba sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre ta lede Abüdongba nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Khüi Abüdongba yu khüdu khiko hilanü ihsanü thalinü tuturü khüta hi khunü nüte chodanyüro. Tu khüroh-i Abüdongba Tsingrangba-nü nü lisohnyüro. Müsi mülanü nguchichola lede akohba lile. Ako hi apa nyitsarü adrong adrongrü lichola adesü ihsanü ade khichoroh-i Jonathan, ihsa turü Jonathan yukheh lede ihsanü yuchi müdhe lile. Hütsüeko thalinü ihsanü hiba yukheh lanü ko Jonathan-nü tu nguchicho hilanü lango tusü nyichonung mükapnung. Hila phamüling la tronung shulüm Abüdongba Tsingrangba-nü lede rungnüm ying du yale. Tsü ying lide du, tsü ta müita ko, phamüling rode, pehjüko tsiba Tsingrang mah. Khüdunü khüdu shangrü müyangrü jünirü ko aro kurüm kushi tsü yang khüdula, mahkhang la town khüdula, lithro khüdula, liroba. Tsürü phamüling müto dela ko lango kinyibong mütsa dela, pehjüta konü, thanyita, müri müsüta, phamülingnü, tsitare nyitsarünü la, limih suro aichi tsünü, ta Abüdongba Tsingrangba-nü la, tu suro mütonge, bekhyah müsüla nü tronungba yingyare, bekhyah müsüla nü phamüling la tronung shulüm Abüdongba rungnüm du lile ko hiba Bible lanü ihsanü mütozah nyichore. Khode ihsanü ahi azengtacho Saul shang, Saul yangthsaba bekhyah lümthing würünang, Saul yangthsaba bekhyah Israelrüti bekhyah apüm la mongchi chitanü alaa tsü arüh rorüh ko yonung Filistinrü te bekhyah apüm la müke mükhuta du arüh khatanü rochoba ihsanü ahi azengtacho la lede khire ako yuchire. Saul yangthsarü kangba khanglang abi amüdhe, abi lümlong, ako abi mülacho, abi licho chah tu tümbiko. Saul yangthsabanü Abüdongba Tsingrangba chah müthingke. Abi mono adrong, abi trorü adrong, hütsüeko abinü khüta khüta nge ihrü nyitsarütinü hiri Filistinrü tsü kohchehnung ako lümcho chah tu mahla hila Abüdongba Tsingrangba-nü ihrü tronung e ko Saul-nü Tsingrangba chah mülung langcho. Saul-nü Tsingrangba arüku müchingcho. Saul-nü Abüdongba Tsingrangba-nü ih trore ko ihrü nyitsarü nyareba tsü abinü münyichehcho. Nyümong mükhu khaulang au yangthsaba Saul, khaulang atsudhre aziba Jonathan, anyüh khüdu thsaba rothsa khüdula Filistinrü te khata khata würü, ako khata la lede ako ngucho, ako lüpchola Abüdongba Tsingrangba-nü Jonathan trocho. Tange Jonathan nengdang nyümong mükhu ayadiba along müzi tsü litu licho. Hütsüeko Jonathan nengdang ayadiba tuturü rochonang ihsanü khüdu khanglang khüdu khinü hütsülanü nyichonung mükapnung. Akhudiba la, akhudiba Samuel akhi 13 arüh 5 la tu yo liro Jonathan nengdang ayadiba tsü hi khüdu thsachoe. Israelrü te khatanung Filistinrü shimükhongcho. Arüh khehla nyübong akhüluba 50,000. Kuri chah shangrü nyü 60,000 ko rothsarü tsü kibe khümla lipi roh-i mükhilongcho. Arühnü Bethaven nyüchürolang wü Mikmash la müdongcho. Hila Filistinrü nyübong kari nürü nyübong kari rothsarü ako hütsüba chitala shangnü khatachehrü tase zerü nyitsarü 80,000. Abi bete yaba Jonathan trahsohnung shulüm ayadiba along müzi. Khaulang thing müthehchakhang Jonathan la Israelrüti azikyah au yangthsaba khaulang lümthing khanglang Abüdongba Tsingrangba chah pathsa thraze thsanü Abüdongba Tsingrangba te tsingdhingnü khatarü akang mah au khong thsange Jonathan-nü hütsü müdhele. Atraba khu Tsingrangba lümcho müdikehsohnungba. Khaulang thing müdhechade, ade ihsanü Bible la khichoroh-i. Nyübong kari nührü, kuri hütsütoi, sipai hütsütoi Filistinrü, arüh mütong yarüba, hütsüde khatanungba, tsü Israelrüti tsunorü atsa kang müli, za tsang beko, thüm beko, ikingrü atsa kang müli. Yenzang thsalu pomba tsü atsa kang müli. Hütsüko atranung ke, hütsüla wüko khatanung tsü trasohba, amüko ngusohba. Adrongbi Jonathan nengdang mütocho, ta Jonathan-nü Filistinrü hütsütoi, rungnüm ko thichongba linge, abinü mütra. Tunüo arüh tenü, Tsingrangba tase tsü adiwe ko Jonathan-nü, Abüdongba Tsingrangba chah, ring ringnü yuticho. Abüdongba Tsingrangba-nü hiri apüm kohchehjünung tsüo. Arüh hitoi rungnümba, arüh hitoi shuluke, tase ze, theza shang amütsi, chita la ako ngurü, mütüm adrong la, chita chita ronge, arühnü, khütang konü rocho Filistinrü, ako arüh te khatanungba tsü, mütranung, tunüo Abüdongba Tsingrangba, ihrü te lile, Abüdongba Tsingrangba, ite lile, akang shize langla, phamüling adrong, ayadiba adrong, bekhulang müküpnü, wünung müküp thingde adrongbi, ayadiba, ichadenü la arorüh tsü tase azeuba. Ichadenü la parü tsü kuthsi aliuba. Ichadenü la parü kushirü atsauba. Ichadenü la parü liliya tsü atsauba. Ichadenü la parü akhi amüdherü atunguba. Ichadenü la ihsa yangrü tenü la, ihsa kukhi tenü la, aparü tsü atsauba thsarü tsü, hütsüri thingnü, tro berü, sheli berü. Hila, kunu adrongnü, akhi amüdhe sü ko degree nguko khali. Exam baba, competitive exam baba la, atoda la züdunung wüde. Aparü thingnü, aya, arüh la kohchehnung mahrü tsü. Ila wüko, tusü mah ihnü nyichoba hila atingnung. Parü arüh khüdubinü coaching class atsa khyako, kang hütsütoi toda rorüba, arüh kohchehko ila tu hila la mükohchehnung nung ko müetenü, tronü, sheli beba, ayadiba, stumbling block. Jonathan yang rochoroh-i, akhirü zarüti, nührü yang sü hita ronung. Hiri atoda baba la, nühnü, künyang longphi tu nyichocho hütsübi ko. Nü khehla tu lirünang, hütsünü, müküpnü khatanung pehjüba, nü jangjangnü, amüko ngunung tsü, adrongbi thsathsanung tange hila. Jonathan roh-i, hiri mütraba, Abüdongba Tsingrangba tunü lüpcho kohchehre. Ako hiri phamüling, atraba, ayadiba ronge, Abüdongba-nü itronung tsü, Abüdongba-nü langnünung tsü, Abüdongba-nü müwajünung tsü, ako Abüdongba chah thingkeh tsehnung tsü khütang atsata ako atsalang. Ringto tali, aparü nyitsarü hajar, tange nü nümüling ta Abüdongba Tsingrangba, sürüte zehro arühnü kohchehnung e, ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Anyüula, Jonathan amüko ngusohba, suro mütoba tsü, bekhyah ko suro mütsachoe, ako akhudiba Samuel, akhi 13 arüh 6 ko 7 la tsü, thali khütang tsitsa yo lile, ihnü thali khinung, hila. Hütsüba arühnü Israelrü te mütsa mücho ko khüta mütsa kangsohcho. Israelrü khürü longko ko longkhila, khürü longla, mahkhang mütrüm ko kikongla rangcho ko khürü Jordan yongkhi ke Gad ko Gileadrü lilang tsicho. Saul tsü Gilgal la du liyacho ko abi te liba müyurü tsü atrachonü thrithicho. Ako yonü lile. Müküpnü chita Abüdongba chah thingkehba, wünungba müli. Hila Saul-nü nükonü alongdi müli, khanglang sheli tsiberü, abi monoti apüm, longrü longko, longkhi apüm la, rang tsiberü, khaulang Jonathan amüling. Jonathan-nü khüta khüta nge, ih müling thsange wünung, ih Abüdongba Tsingrangba chah tu thingkeh wünung mahla, ih rang mütsinung, longko la mürangnung, yongro la ih mürangnung. Aparü yanglang rang mütsinung, aparü chahnü arüku müchingnung, ta Abüdongba Tsingrangba chah tunü arüku ihnü chingnung epü müsi müla Jonathan-nü yamüsuba, Abüdongba atroba du yangchicho. Amüi sanü zati, hiroh-i shikhe khüdula, ringtonü Israelrüti roh-i, longkhi la rangnungba, longko la rangnungba, rangchirachinungba, bekhyah mah. Abüdongba Jisu Khrista du tsü ihsa tsikeh singlong. Abüdongba Jisu Khrista ihsa te zehkhang lüpcho kohchehnung. Ro thsarü atsa khüdu kyo müsi mülanü akoh ngunü wünung chah khu, Tsingrangba chah mülung langba palu chah du thingkehko sünung tu ring tro pümba, mahkhang lang lango la dikehnung mah pü tro pümba bekhyah mah. Saul roh-i müthsanung, tange atsudhre aziba Jonathan roh-i müsi müla Abüdongba Tsingrangba chah thingko. Hiba khata, limih khata tsü akoh ngunü khatanungba Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Asangula Jonathan nengdang ayadiba amükoh ngusohba ringsohba phamüling tsü langnürü mütsachoe ko hila akhudiba Samuel akhi 13 arüh 13 la khütang tsitsa yo lile. Langnürü mütsacho atüzü au yangthsaba langnürünü Abüdongba yocho nyinü langmünü apu chah du longdinü arüh 13 la tsü Samuel rocho yingnü ta mübü mübünung shulüm yako bekhyah bechola ro ta mübünü nguchi atsa nguchinung pehjüba yingdu yingko müyingchehrü tsü hila Saul-nü abinü nü konü bebürü nguchi nguchide amükoh ngucho. Arorüh khyang kohchehsohcho. Abüdongba Tsingrang mükünyangsohcho. Langnürü mütsacho konü hila Jonathan amükoh ngusohcho. Sanü tsati langnürü chah thingkehko nü nguchi atsa nguchinung licho tusü münguchiko sheli tetsinü. Langnürü müli tanü langnünung. Chünye ih pastor nguchila nührü dikeh yanung, ih mütsanung kohle. Tange ih chah thingkehnü mah ta Abüdongba Tsingrangba Kalvari khala chah thingkehnü. Abüdongba Tsingrangba chah sürünü thingkeh tsero arüh nengdang lede amüwanung. Langnürü tsü jiyü papa, tase papa, saying kangli papa, langnürü khürü lide khütang tsanung, akoh ngunung, amüwanung, pungro hiro. Langnürü khürü lide la kong khüdi ngasü atachehcho roh-i, tusü mah, tusü bekhu müwücheh. Lango nguchi amükoh, lango nguchi amükoh, lüpchola amükoh nguba du thsanung. Tunüo jiyü papa. Abisü abi bekhyah la yangthsare ko Saul tsü nyümkehjüba yangthsa thsacho. Saul langnü pungnü yangthsabanü Abüdongba chah mülung langcho tsü. Hütsünü amükoh ngusohchoba du mah, Jonathan la Abüdongba Tsingrangba-nü müpehjü. Langnürü chah thingkehko, khodesü ihsa kang mülinung. Langnürü mütsarü tsü ko ijü nguchi atsa hitoi yobaba münguchinü müpümnung. Ihsa apümnü lüpcho yuzeng lile, langnürü dadu ko mükhi mücho pehjüba arüh khunü nguchinungba mah ta ijü nguchi singla yocho ngi atsa langnü Abüdongba-nü tu yoro hütsü nguchinung atsata. Lede ihsanü yuchirocho kyonü Saul yangthsaba bekhyah David azabanü tuturü nguchi atsa nguchicho yangthsaba Saul-nü khütang nümocho. Ako adrongbi Saul kyesenungba chance tsatsa tsa adrong nguchoe, tange David-nü aya hitarü mahla Saul tsü tsang tatsa ta Abüdongba-nü throchehchoba abisü abi bekhyah la yangthsarü khüdu thsacho tsü ihnü mii abi jingring tanung mara. Ako ayocho nginung mah ko ihnü ih yangthsaba Saul chah kheh mükadunung. Ihnü müdhele Saul-nü ih ichile. Tange abi tsü ihrü yangthsare hütsüeko abi chah kheh müthanung. Abisü abi bekhyah la tu khüroi würünang wüsong. Ko adrongbi Saul kyesenung tsü tsatsa atsa ngungesü David azaba threzabanü mümüpsehko. David roh-i, Jonathan roh-i. Langnürü mütsare ko nguchidi apüm pehjüba. Langnürü chah du thingkehko, langnürü khyang du complain jo, complain jo pümnungba bekhyah mah. Ijü shidüm akoh ngu, tula khüta nguchinung, tsatsa atsa nguro, müküpnü nguchinung. Abüdongba atroba, Abüdongba yangchinü wünung, ako abi chahnü akyangba, atachi amüwanung atroba tsü ngutunung. Langnürü mütsa chongang, ihsa monoti mütsanung mah arüh tsü. Langnürü mütsa chongang, ihsa Abüdongba-nü mütronung mah arüh tsü. Arüh mükhi müchonü mübichinung. David-nü yocho kyo, abi bekhyah la abisü Tsingrangba-nü tronung tsü ko, yoba jünung chah khunü ihsa langnürü chah thingkeh müthikehnü Ihsa yudsi la thsalenge, limih nguchi la thsalenge, amükoh ngunü müwünung, Abüdongba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore tunüo, Jonathan nengdang khütang müküp Abüdongba Tsingrangba chah tingkeh ko nguchiba khüli, yangthsaba, uwa hisü tuorü, hita pümba tuo ko, au te tu müyo mah to, abisü e bibe khyala, Abüdongba-nü jüba jiyü, bichinü nohlüm khyünung tsü, tange abi la abi anguchinungti müküp wüchore Jonathan-nü. Amüyola Jonathan nengdang, bekhu müwüsohba stumbling block tsü, tsunorü atsa mühle. Parü Filistinrü khüdubinü tsu atsauba, no atsauba, kuri kari, nyübong kari, hajar, atsa to yobaba. Khode arüh thüre takulanü, mükyüba anyüta shitsü khirünang, hütsü bekha Israelrüti tsüla, kang hütsü toi khatanü roba, arüh tsu za tsang pehko, arüh no za tsang pehko, arüh füjing za tsang pehko, arüh tsunorü tusü müli, kang hitoi khata tserorü tsü, afüla mii tase müze, tsuba yongba atsa mütsu, rangmüla thrachi rangchi turü chirü tsü, amükoh ngurü adrong liko Israelrüti. Tsunorü atsa müli. Tsuba yongba atsa müli. Hütsüeko khütaba ihrünü khata tsü kohnung, khütaba hiri Filistinrü tsü kohnung ko müsi sümsohba. Kohro atsa mülichonü müsi sümsohba. Ta Abüdongba Tsingrangba chah tingkeh Jonathan-nü. Tsingrangba-nü tu tronung ere. Hiri tsunorü khunü mah ko. Khüdubinü Saul yangthsabanü biba, tsu tsünü, Saul yangthsabanü biba, no tsünü, hiba Goliath tsü kohnung e ko David-nü mülüm mah to. David-nü, Abüdongba-nü müwajüba, long aikya münga hi biba. Ilede bichiba, nyisha, kyalu hi biko ihnü khatanung e. Abi tu licho hütsüla müsi kyangba yangthsaba te, ihnü wü khata ting-o, ko amülaba khyaba wü khata te, long aikya khüdunü, Goliath hütsü tu akurungrü müpseh süsohcho yukheh, yuchiko ihsanü. Ihsa tsunorü, ihsa kushirü atsa mülicho chah ihsanü. Lung mükyang mahkhang ihsanü phamüling mülümnung. Chongchacho, müli mükhacho chah du mütangkehba, facility atsa mülicho chah du mütangkehba, aya, lango nguchinyo mah bala gari müli, lango nguchinyo mah bala hütsü müli, lango nguchinyo mah bala office atsa kang müli, lango nguchinyo mah bala hita müli, ashibülung ku mütsa, facility atsa müli, sound box mühle, mahkhang lango khüdu atsa kang mühle. Facility atsa du yangchiba. Nguchi nguchinyo mah bala jingnü la müko tse rübai, hita rübai. Jümüde, papa de, ihsa turüti tingha. Ashimükhong dikehrüti. Arüh kilometer hütsü toi. Ihsa te konda asang müya lang tsesü. Hütsü bekhyah arüh nyümong anyünyü tse chomah rüto. Gari mülirü tsüba arüh. Longkhüm liyong lanü, Kiphire liyong lang, Kiphire liyong lanü, Longkhüm liyong lang, shümülata, nyümong anyünyü kyonü, shitseba, arühnü gari müying, arühnü facility atsa müying ta, arühnü müküpnü, Abüdongba nguchi tsü hi mah toba, arüh parü biding, arüh parü pha, arühnü bikonü, nyümong anyü, rangmüla yüpnü, chongkya yangtsunü, tsechoba, akongu, hütsü bekhyah along minung ke, khüdunü khüdu shirüta te nashiki shonü, Abüdongba khyang anengse chonü Sangtamrü hita licho mah rüto. Facility atsa mülicho, gari thsanyang khanglang, Tsingrangbarü nguchi münguchi pehnung, kula püm pehnungba. Lango khüdu mülikhang tu anguchi mütsa khoyati pehnungba. Jonathan-nü, tsunorü atsa mülicho chah, mütümbi, abinü Abüdongba chah tingkeh, tsatsa atsa ngucho apüm la, Abüdongba nengla nguchi atsa nguchinung epü, müküpnü nohlüm mütsa khyücho. Khode ihsanü, yukharü akhi asang la, khidhing würünang, nyü khüdu aneng, Shamgar, ako hila, nyü khüdu aneng, ihsanü khütang tsitsa ngunung, hiba Shamgar hi, khüdubinü ailümrü kukhilanü abi, abi tu mühle, family background, abi tusü mühlere Shamgar, tange abinü, Israelrüti nenglanü, müsi mülanü, tsunorü mühle, Shamgar la, no za tsang chosü müliba linung, tsusü müliba linung, ta Shamgar-nü, Israelrüti nenglanü, müsi müla ih ailümrü tu mahrü akang khüdu thsange ihnü, imono khümchonung epü, abinü, misü kamjing, misürü kamjing hiko, arorüh te khata wüde, misü kamjingnü, arorüh nyü tsitharo, müpsehchoba, ihsanü, yukharü akhi asang la, khütang tsitsa ngure. Shamgar-nü, tsunorü atsa müthingchi, inyitsarü tusü khümcho khangla, ako ihnü müküpnung, ikheh la tu liro, hütsünü ihnü nüko jing ihnü khatanung, Shamgar khehla zehba apüm tsünü, misü kümjing, hütsü du thsachoe, hütsünü nyitsarü tsitharo, müpseh süsohcho. Facility atsa du yangchi pümba yutsirüti, chünye ihsa amüko ngunung ko. Jingnü nge müküp, yürüp tülung, nyithong nyatsa, tusü de thingchi, Abüdongba nguchi müküp nguchinung, Abüdongba nengla nohlüm mütsa khyünung. Ho, nünü hilanü Delhi, Mumbai lang, mahkhang khüdenang foreign lang, ajingnü tsehwünung eba tsüla amükonung ko, hütsüla yuba ha. Tange Bible la yoliba tsü, ashula müwüchenge, nü tatila, nü kukhila, anguchinung lilere. Ako hiroh-i suro mütode, tsunorü atsa facility atsa, mülirü tsü ko khanglang sheli beba, yutsirü akang müthsanung. Abüdongba Jisu Khrista nengla, ije tu liro, hütsü bikonü, hiba rothsala tsü wü. Jonathan roh-i, müküpnü yanung ako Tsingrangba-nü tronung. Abüdongba Tsingrangba-nü, pathsa Jonathan khyang, tsunorü atsa hiro ha, kuri kari hila pümko wü khatang, no atsa hi ha, tsu atsa hi ha ko müjü. Ta Abüdongba nengla, müsi mülanü, Jonathan-nü yamüsucho tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü Jonathan khyang, shangrü atsa müwajücho, adrong sü mah shangrü khüdu. Ade Bible la, adikehlang ihsanü, te tsü khiko. Abüdongba-nü nü tosohnung shulüm lango mahkhang lango la lang mütonung ere. Abüdongba-nü hütsü khunü ako ngusohnyereba. Tsunorü atsa facility atsa, lango atsa hitari thingnü amüko ngu pümnung tenü la. Shangrü khüdu müwajüba hütsüba shangrünü ko wüpü. Arorüh hitoi müpsehcho mahrüto, arorüh hitoi kyüsehcho mahrüto. Abüdongba Tsingrangba chah thingkeng, ako ihsa apümnü, hiba amnü khütala, müsicho, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nohlüm mütsa khyünung. Ihsa nyüba müipi, lango müpisaba, lango müchi müchamba, hütsütari chah mütangkehko püm yakhanglang, Abüdongba rü nguchi münüpehnung ko. Tsingrangba chah lunglang, Tsingrangba-nü lümlong jünung, Abüdongba-nü jüba lümlong, la tsü lede ako lile, Filistinrü liba, alimih shachi jücho-i ko yo lile ko, tsunorü atsa bomb thsalu, khüdubinü, AK-4, mahkhanglang LMG, wüko, kyadachoba mah. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü, müsi mülanü yamüsu wücho tsü, Jonathan khyang abi shangrü khüdu müwajücho, ako hütsüba shangrü tsünü ko, anyünü nüpü khüta müsude, Abüdongba-nü, Filistinrü alih tsüsü shachi jücho-i ko yo lile. Ako arüh tümüyangsohcho, kuri kari hitoi, hajar hitoi, nyübong kari hitoi yo papa, sabai akurarü akurung hitoi yo papa, lipi liroh-i, tsüchinü yabasü, arüh li shachi jücho, ako arüh tümüyangsohcho, apanü mah, tange Abüdongba-nü jüba, abi shangrünü ko, nya nya du norü, tu mah, Abüdongba ihsa te ze khanglang, lede ako ngunung. Amütsa khyang ihsa mükohsohnung. Amütsa nyümong rode, Abüdongba te yonung. Ako Abüdongba Jisu Khrista te aro, hiba khütala ako nguwünung. Shang amütsa ihsanü müdhe lile. Khitsu khiu amütsa, adesü amütsau amütsau tu ronung. Hütsü thingnü ihsa sheli mütsinung. Langnürü mütsaba thsanung kohle, ihsanü hütsü chah müthingkehnung. Amüi sanü tsati, alimih tsü, lede nengdang mah, mülitanü langnünung. Mülitanü tikehnung, mülitanü ihsa yangdong la thsalenge, ihsa state la thsalenge, ako ihsa lithro la thsalenge, mülitaba limih thsachonü, chünye ih linung, atu aparü ronung, ih chah thingkeh khanglang müshe linung. Tikehrü mütsanung kohle, yutsirü mono mütsanung kohle, yutsirü mono yocho münyirü tsü, yutsirünü tsü nyicherü mahrü tsü, taturü, ya. Khürü thsala waro watsi. Tu mah yutsirünü lasih thsamüla, hitoi yodu yonge, arüh lasih la, lelongrü mahrü tsü, hilangnü nyiko hilang tunü tsirü tsü, bekhyah tsinung nengdang ko, ihrü atsingurüti adrongnü, ashibülung nengdang, listen mii müphuchiba. Listen phuchichongang, lasih thsamüla jürüba mah. Müphuchichongang asusu tu, hütsüeko, tu lirünang hütsü du ko, ashibülung ku wüchiko, Bible khüdu khangthroko, tu khirünang hütsülanü. Müsü, müsü, rang nyümnü tsürü roh-i, jingshing yola lang münguko, nyümnü rachirü roh-i, langnürübai. Ihsa tikehrüti, ihsa langnürüti, mono tsü tsang ha, ta tsang ha, ta ijüla ijü khyang nyümkehjüba tsü, kha khuchücho dangkhidangnang. Meditate thsa, Abüdongba chahnü lümlong chingba, amnü amüsa tsiyoba, hiba amnü yu khüdu tsü shukhanglang, nyümong khüdula, lu thsarünü, March, April la, mah shuba, kang ayongnü, hütsü zisohnung khyanglang, tsingro nyütsa, yutsa. Arühnü yingko kang changkalang mükhasa choroh-i, adela mükhasanung kohle, adela müchüroroh-i, ta nyümong khüdula hütsülanü anuchinung ere, nyümong khüdula hütsüba mütse tsününü khanung ere, hütsüeko, ihsa dikehrüti, suza tatsa, mono mütsarü tsü, yutsirü mütsarü tsü, yodu yonge münyirü tsü, hütsü du mürü ko khanglang te sheli, ta nüla nü nguchi tsü mükam nguching, langnürüti. Mono tsüo, müli tanü hita du, khürü mütsa chungang khürü tsanung, khürü tsa chungang khürü le hita du mütsanung, tsila tsila khode sü müngunung tsüo, suza mütsa konü akongu, Jonathan-nü, au yangthsabanü nüko, arüh sipaiti apüm amükongu khanglang shelinge, Jonathan khanglang müsheli mah do, müküp Abüdongba chah thingkeko tsechonü, hiba khata tsü akongu chweko. Kuthsi mühle, kuthsi mühle, nguchi atsa nguchi ngo, nguchi nyo mah bala, kuthsi mühle ko, kuthsi chah du thingke yarü mah-o. Ho, kuthsi tsü tsada ha. Tange sü ihsa apümnü Abüdongba chahnü amüwanung chingko. Abüdongba chahnü tase lümlong chingko nohlüm atsa khyakang la. Papa te, chakang sekang gari pa tha thachonü mah. Papa te gari hila, langla wüko, kikhang müli, spring, khyasa khangla, hutang hiro, sing hiro, hütsünü, rake, rümyepü, nü thingke chi wüli. Spring khyasa ko, tu mühle ko, pümchoi langlang, arüh khüdenü, rang mümürung la ngunung. Ta ihsa, husam, rako, Bedford, papa te la, chama te la, Bedford ko khüdu, anübong, mütba ko, khütang amüla khong ko lichoi yua. Hütsütari, police rü gari khüdula, ihrü tsingyu würüba, langla, khyasa be ko spring, tange driver banü, khütang müsi müla, hutang hiro hütsünü, rake rala, rubber nü rapa, wüko, ihrü, gospel, khütang tsü tsingyu ko thali, ihrü müdümro chichoba, atikehcho lile, tu mütsa. Tangke tu, excuse papa tu tang chi mülinung, lango la anguchinung linung ere. Hütsüeko ihsa apümnü ako ngu nohlüm atsa kyo. Thisir tongrale ihrü la Baptist yuti la mütsenung. Envelope tongrale ihrü la ashibülung sü müwünung. Ihrü la Sangtamrü yola sü mütsenung, Sangtamrü thisir tiyang tongrale. Yutirü thisir tiyang tongrale ko nü rangpüm, nyümong khüdu, nü rangpümba la tsü rokonü pümphode. Nü rangpümba la tsü roba tsürü phamüling mütode. Sangtamrü la Sangtamrü tu, tsuturü la tsuturü tu. Kurümrü la kurümrü tunü, aparü nyitsarü la aparü nyitsarü tunü rokonü nü ngunung tsü, nü chonung tsü. Tuepü Sangtamrü chorü chiro, tuepü tsutu jeni, pehjüba, nü müling nü kohchehnung epü, Abüdongba chah müthingba rü chiro. Shang mütsa chocha, tatangke, Abüdongba Tsingrangba chah thingkepü, yuje la ako ngu. Wünung, Jonathan nengdang hiri amüko nguba adrong linge Jonathan-nü, khanglang müshe lipü, müsi mülanü ako ngu wüchoe, ako Abüdongba Tsingrangba nengla, hiba chita tsü, kohchehchoe ko Tsingrangba yu tsünü khütang yo lile. Ihsa akang la, rothsa adrong müto role, ade rothsa la yale, atuse ita rotunung. Hiri rothsa rode, künyang, Abüdongba-nü ikhyang jüba, hiba rothsa atsa la iyale pü künyang longphinü. Ihnü hila thsatsa tsa atsa khyünung. Ihnü hiba phamüling tsü kohchehnung. Hiba phamüling kohchehba khanglang. Ako kuthinü iying yale ko ihsa pü mükaptanü. Abüdongba Tsingrangba tunü tronung eko. Abi chah tu thingtsehnung epü. Müsi mülanü ihsanü wünung. Achangka tsü Jeremiah 33 arüh 3 la. Hita yo lile. Ite tsing ko ihnü lalingnung. Nü phamüling lirü mah-o, Abüdongba te tsing, Abüdongba te yong, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü yingyale, nü müling mah ko. Jonathan au yangthsaba Saul amüko ngunge, Jonathan-nü mükapnü khakhu jücho. Abüdongba chah thingkeh ko khata chonü, hiba khata tsü, abi khyang müwajüba abi shangrü, anyünü wüko, kohchehchoba, ihsanü, hiba azengtacho la khütang tsitsa ngure. Amü ihsanü tsüti, ihsa müling mah ko, Abüdongba ihsa te likhanglang, tusü atünung aringnung mühle. Abüdongba Jisu Khrista-nü tronung, müsi mülang, ako Abüdongba Jisu Khrista te aronü, kohcheh, hiba limih chidam, ako ngunü wünung, Abüdongba rü yanglih müro dashi, ihsa khata du khatanung, tange, Abüdongba yola khata khanglang, ihsa lede ako ngunung, ihsa akohrü Christian akang khüdu thsanung eko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü nengsenung khütang atsa, tunüo nü yanglilümnü jingliba Tsingrang, nünü ihrü tore, nünü ihrü langnüre, nünü ihrü müwajüre. Jonathan-nü müsi müla khüta nü chah thingke ko hiba khütala, tsunurü chah müthing, langnürü mütsacho chah müthing, müli mükhacho chah müthing, ako shang nyübong mütsacho chah müthingkepü, nü chah tu thingkepü tsecho khüta ako ngucho, hütsü kyonü, Jonathan yudsi, Jonathan atingting, nü chah thingke ko tseba roh-i, ihrünü tsenung, amüiba uwa khüinü yu khunü ihrü te chodako, hiba yu khüdu nyichoba ihrü za shozide, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen.